Bismillahirrahmanirrahim. Wa id qalatil malaikatu ing dalem nalikane dawuh sapa al malaikatu malaikat Jibril Jibril. Dawuh ngaten ya Maryam Maryam inna wa satamna wa iku istofaki milih sapa wa ki ing sira wadon. Ikhtaraki. Tegese milih sapa Allah ki ing sira. Wa tahharaki lan nyucana sapa wa ki ing sira. Wastofaki lan milih sapa Allah ki ing sira ala nisal alamin ngalahno ing atase wong wedok salam kabeh. Ahli zaman iki tekse ahli zaman nesiro. Ya Maryam he Maryam uknuti ta'ato sira li rabbiki maring pangeran sira. Was judi lan sujudo sira wa kailan ruku sira ma'ruf ini semertane wong sing ruku-ruku kabeh. Salat tekse salat sira ma'al musallin sertane ing salat-salat kabeh. Jadi kau mengkon mazkur dari mazkur min amri Zakaria Maryam. Utai mengkono-mengkono kan disebut min amri Zakaria saking urusane Zakaria perihal bahasa Indonesia perihal Zakaria Maryam iku min ambail ghaib iku setengah sange hikayah ghaib akhirnya hikayah sing Nabi Muhammad boten nyekseni nuhihi kang maringi wahyu ingsun hi ing ma ilaika maring sira nuhihi kang maringi wahyu sapa ingsun hi ing ma ilaika maring sira wa ma kunta ladehim wa ma kuntu terus ini wae sama ora kate bu sini kuntaro nih wa ma kunta hafal Quran itu mana itu mana kacau itu di sini tuh kacau semua yang dari kitab ada apa alfiyah yang dari Quran ada apa Quran yang repot kan emang ngalim gua lalu hafal Quran apa alfiyah artinya terus kamu tuh ya, jadi ini mulanya jadi terus kayak obral tepat-tepatan. Jadi kau teh mengkono mazkur, iku min ambai wibi, iku setengah sangking piro-piro hikayat gue. Nuhi kamaring wahyu ingsun ing maile kamaring sira. Wa ma kuntala nora sira lagi imono ing sandinge wong akeh, sandinge ahli Palestina. Iki kuna ing dalem wangsane ngibrakno sapa wong Palestina aklamahu yang pira-pira kalame dewa warga-warga Palestina keluargane Nabi Zakaria Nabi Maryam ayyuhum ing dine utawa ngakeh ya bulu nanggung sapa ayu Maryam itu bolak-balik ini kula cerita ya. Jadi ayat niki madaniyah karena ayat madaniyah itu dulu itu Rasulullah itu adu gengsi sama wong Yahudi. Jadi jenengan anak ngalim itu ngerti. Jadi wong Yahudi itu wongnya pinter-pinter. Nanti saat ini wongnya pinter-pinter. Sebenarnya ngetes karo mantan. Dimulai sama nak mengke ngaji hadis Bukhari cek Muslim. Sering ngonten nih balik. Mat aku percaya ke Nabi tak. Saat tu kan khamsin layak lamu hunda ilal ambi. Aku tak kok perkara 5 sing ora ora kecuali Nabi. Sehingga yang menjadi kebutuhan Nabi pokok saat itu juga hikayah-hikayah tentang Nabi-Nabi dahulu. Persisnya Isa itu apa, Zakaria itu apa. Mereka Nabi Muhammad sering ditanyai orang Yahudi dan orang Yahudi itu dalam rangka ngetes Muhammad ke wahyu tenan tau orang. Jadi bingung. Sampai orang jual lah, tak tahu itu ya ceritanya tunggul yang betul ngerah. Jadi sampai anak Nabi ini Yogyakarta tak tahu Sultan pertama itu ceritanya kan itu pusing. Dan Nabi Muhammad yang ngoten. Mulai pulau Bungun, sama sistem pendidikan di Indonesia kan mantap khususnya pesantren. Kiai itu nak orang pati ngalim, itu yang ngalim. Itu kan yang lebih ditekankan itu unsur-unsur qanaah tawakal. Tapi sisi-sisi ilmiah, kados sejarah, kados itu buatin ngaromanto. Padahal sampai nak ngaji Quran gitu, terutama ayat-ayat madaniyah, kan kelihatan sekali gitu. Tema-tema ini kados niki. Persis Zakaria piye Isa piye karena memang yang dihadapi Nabi itu juga non Muslim gitu loh. Kalau urusannya Nabi apa menyentawakal, tapi urusannya Nabi Yahudi kan adu ilmu kan Romanto sama. Urusannya Kang Romanto pengiran tawakal, tapi nak urusannya ambek mitra dagang nih, ambek lawan nih, karena juga gede. Itu yang nggak disadari umat Islam saya paham Romanto ini yang termasuk hilang. Jadi saja ini uang urip itu kan gitu ya, ada unsur internal yaitu kita urusan dengan Allah dengan kelompok sendiri, ada unsur eksternal, unsur lawan. Misalnya sampai pemimpin uang seorang sholat, pemenang nanti kafir, sampai perebutan pemimpin, pemimpin kultural, politik, pemimpin apa, sampai kecekelung misalnya Armanto itu eksternal.
dulu Nabi itu kayak itu. Dasar Yahudi apa yang aneh-aneh. Mak persisnya Isa ubi. Ini. Persisnya Zakaria ubi. Termasuk itu Quran. Wa salunaka anzil Quran. Ora sing takok yang Yahudi. Paham ya? Lah iki mulane apa terus ya setengah-setengah mudat-mudat. Kabeh itu cerita mak kowe iku ora mergo tak wahyoni. Nah, jadi dari kami abail ghaibi nuhihi ilaika sing rohmu krana tak wahyoni. Bukti nak tafsiran kula ini bener terusane ayat wa ma kunta ladihim id yulquna aqlahum ayyuhum yaqulu mar. Kuwi agak nyeksa ini lho Mak. Zaman terjadine apa undian iki. Artinya kan agak roh dhewe kejadian-kejadian iki. Iki jenenge wa ma kunta ladihim. Jadi mulai riyen ngoten lho. Jadi memang iku kan mantu sistem-sistem pendidikan model di pondok yang terlalu enggak ilmiah. Aku pancen nak jane salah. Jane Quran mboten ngoten. Jadi ini orang Yahudi itu cerita Nabi Musa. Nabi yang diakui orang Yahudi itu Nabi Musa. Nabi Muhammad itu tahu detail cerita Nabi Musa. Sampai versi Nabi Musa roh betise anak Nabi Sinten Su'aib. Jadi adu detail sampai akhirnya korbanin Nabi Musa roh betul sampai diceritakan. Gara-gara adu apa? Adu detail, adu hikayah detail. Jadi sampai Olat ikhdahuma ya abadis takjiru inna khaira manis takjartal kawiyul amin. Jadi ketika Nabi Musa dikejar-kejar Fir'aun nak minggat ke Madian, terus ketemu Nabi Sinten Su'aib Marmanda. Ketika sebelum ketemu Nabi Su'aib ketemu putrinya loro pas ngangsu ning sumur. Nah, ketemu putrinya loro berhubung antri ngambil air ambil Nabi Musa. Nabi Musa itu pokok santri orang intinya itu berhubung cawe itu ditulung. Ya itu biar intinya akhirnya Nabi Musa itu nulung cawe itu loro. Baru nulung sing cawe tok loro iku carane ape matur nuwun diaturi kinara. Nah Nabi Musa mesti ora wong kono kan gak roh dalane. Akhire sing cawe tok iku kan makune kok ngarep. Nabi Musa ora betis ora apa, walhasil kecoba. Dari Nabi Musa. Terus aku ngguri kowe, mari fitnah intine terus kan laku gurine. Mulane kabeh ulama tafsir iku ijma ketika disambut Nabi Su'aib niku ora jari ini putri ini, mana Nabi Musa ya bareng Pak, sekalian dikontrak mawon dari kangenan wedhus. Nabi Musa gempel udah niku posisi apa pelarian Pak Marmanda. Nabi Musa itu dikejar-kejar Fir'aun lari ning Madian. Bareng ning wilayah Madian ketemu cawe itu loro terus ditulung. Nah, kan ditulung terus sampai dihormat. Ini wow, intinya terus ketika dilaporan Nabi Su'aib cerita ngeten-ngeten terus putrinya muji jenengan sewa mawon. Maka inna khairam manis takjatal kawiyul amin. Wong sing jenengan sewa yo kuat yo dipercaya. Nah dipercaya kabeh ulama tafsir iku ijma. Cawe wedok iku roh amine. Mergo mestine cah lanang rak seneng mlaku gurine cah wedok sing ayu loro iso ndelok. Tapi Nabi Musa ngajen Nabi mo kon cah wedoke kok mbok guri. Itu spiral, ini ada sesuatu. Jadi orang tahu, saat ini mana ida paluan ini. Kalau ikhda rumaya abadis takjirhu, inna khaira manis takjartal kawiyul amin. Kalau ini uriduan ungki haka ihdab nataya hada ini ala antak juroni sama nefijat. Kain asmam tak asron famin inti. Susun aja sih orang pulau susun. Sama uridu anasuk kualai saat jiduni insyaallah nasofirin. Ngaji markai kabeh ora roh kabeh ilmu kok asing repot ngawit ini. Nah surat ini mulai sing jelas diisi jo 20 tapi enak nih nomor emon sami kok nggih ini nomornya ngen kulon 300 loro-loro 300 loro-loro kok. Mun ketemu orang-orang 200 300 loro-loro 300 ning lurus. Mun kembali. Qalas inna abi yatuka liyajziyaka ajra ma saqaita
lanange. Kelas ngucap sapa itu inna abiyatu kaliyat zaka ajro masaka talana bapak kula ngundang jenengan supaya membalas budi nopo sing jenengan nate nyirami kula maksudnya. Fa aja bah mungkiran fi nafsi akhdal ujra kana qasadat al mukafaah. Jadi putri Nabi Syuaib dia niat mukafa'ah mimman kana mimman yuridu ya. Famasat benadehi famasat mongko mlaku sapa bintu Syuaib benadehi. Makune ning ngarepe fajalat arif tadribu saubah fataksifu sakoya. Mulai dhisik yo ana karo moto cerita-cerita kuwi. Walhasil kena angin terus rosi kiwe Nabi. Dadi mulai dhisik fajalat arif tadribu saubah fataksifu sakoya. Faqala laha imsi khalfi. Wadal ini alat tarik, wes melaku beriku, tapi nak pas kesasar dudono. Poin intinya orang manfaat kesempatan intinya mulai apa kan Nabi. Lah inti ilmiah dari itu tadi saja. Jadi Nabi Muhammad zaman teng Medina itu, semua komunitas itu Yahudi. Lalu Yahudi ngetes Nabi mulai ilmu sejarah, ilmu khasi nubuwah. Mulai ini mulai Nabi Saufiye, Nabi Zakaria piye, Nabi Musa piye, Zulkarnain piye. Karena itu semenjak dulu sampai sekarang yang namanya mitos yono. Jadi persisnya Nyewa itu piye, Sultan itu piye, Wali Songo persisnya piye, Siti Jenar persisnya piye. Nah seorang tokoh itu mesti diuji oleh lawan-lawannya. Ya katus versi Siti Jenar macam-macam baru mantuk versi kampus kau ini, versi santri, versi kiai. Wali Joko yang ngoten. Wali Joko itu orang sing versi tirakat, 3 tahun sampai tongkat itu udah diwit. Versi Kiai Fakir protes. Jumatane ning ndi? Keberatan ya, tirakat model ngono terus mboten apa? Salat. Sing kiai-kiai kuwi nek tetep ae ngomong nek wis serius salate nang Mekah bar dadi repot bener. Lah sing versi Fakir keberatan ya ana tirakat ngono mesti dekon sekuen mboten apa? Salat ora Jumatan. Nah, mulai riyen nggih wonten dadi polemik tentang cerita niku mesti jadi pertanyaan Nabi itu, pertanyaan itu sampai tunda-tunda pangeran wa ma kunta ladihim idzuku nak kalamahum ayyuhum yaqulu Maryam wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad ladihim ana ing wa ma kuntalan ora ana sira Muhammad ladihim ana ing ngarepe ya wong Palestina keluargane Zakaria keluargane Isa ityah tasimun nalikane padha rebutan sapa wong akeh. Sekolah nalikane dawuh sapa al malaikatu malaikat ya Maryam Maryam inna wa satuna wa yubasyiruki ku ngeke tafsir sapa wa ki ing sira bi kalimatin kelan kalimat min saking apa ngeke tafsir kelan kalimate ismuhu kang tearane ya walad iku al-masih Isa ibnu Maryam wajian khale wong duweni pangkat gak jahil sing duwe pangkat di dunia ing dalem dunya binubuwah wal akhirat lan akhirat aminal muqarrabin lan setengah saya wong sing parek Allah. Wa kalimulan iso ngomongi sapa Isa, iso kamane Isa ana sae manusa fil mati ing dalam ing dalam napa? Gendongan. Ing dalam gendongan. Wa kahlan lan ing dalam tuwa. Wa minas solihin. Sampeyan tak kok wis tuwa iso omong cangkemmu niku keliru. Cara kula bolak-balik wae tak warai mikir cara pengira. Jadi sampean tuwa ora mesti iso omong cara pengiran, paringi bisu apa Bu. Gue diparingi darah tinggi wis akhire wong haho. Jadi manusia kurang ajar. Ini mau bolak-balik bener Imam Sanusi gara-gara Rabtul Adat Alasbi. Kita ini kan enggak pernah janggal nak wong tuwa iso omong, paham karo mantu. Padahal cara pengiran padha wae, cara pengiran. Caci iso omong yo peristiwa. Wong tua iso omong cara pengiran yo peristiwa karena bagi Allah. Wong tua iso omong cara apa tetep ae kangelan. Juga bicaranya omong memori ini sambung sarape sambung ilateka pelat ilateka bisu rambut jadi bagi Allah semuanya sama-sama peristiwa apa nak tua iso omong terus gak prestasi kan Allah itu prestasi artinya itu butuh detail artinya pembuatannya butuh detail nyatanya wong bisu dokter nabani bingung tenan anak wis tua sebab omong berarti sekali tua mesti iso omong ora mesti untuk bisu ya kan dokter kok nabani ya bingung ini syarat disimpan kan di bisu boleh bisu rakyat analisane dok ya mulai saat ini waktu setiap darah tinggi pun sampai nggak bisa omong ngomong stroke kamar mandi jadi ada pula bolak-balik itu dicara Allah sampean tua iso omong itu rakyat terus untuk era iso omong biasa cara apa tetap peristiwa karena memang gawe ini ora gampang betul lah sama anak stroke atau bisu ngawiti omong gak uangnya
Paham ya? Jadi ora iso bukan fil mahdi kalan itu ora iso apa. Wa min sholihin lan setengah sing soleh-soleh kabeh. Kala dawu sapa Maryam Rabbi anna yakunu li waladun ana khaliqa apa yakunu ana iku li keding sira waladun anak. Allah bekerja anak tawalam yang sasni basarun nan orang kepon ingsun sapa basarun sapa manusa. Kala dawu sapa wa al-amru kadzalik. Wis pancen ngono. Niku kadzalik kan. Jadi kadzalik iki kenorane iki nggih. Al-amru ini kasusnya. Ya jalanane sampe nek kadzalik. Apalane sampe ndak? Kadzalik ya kita kuwi wedok to nih. Jalan di kamar kai, bener-bener beneran kudus di kasus. Makanya jadi salah. Lu apalagi sama lu? Kata lagi bukan kata liga. Betul anak Maryam kata lagi. Kia mesti kia. Orang kata lagi lah ya subhuma ya sa'ida kodo amron nambah aku lagu itu. Kata lagi mesti kata lagi. Kami tulis mau nanya tim kecil lah sama mah. Nah, berikin ayatnya nomor. Kalau kata dikillah hukum Aisyah tak kau tahu mereka nambah aku hukum aku. Nak kata dikillah kalau mantap kata dikillah sama mungkin boleh tenggoran aja nanti mesti kata dikillah. Ayat ini ku kalau kata dikillah hukum Aisyah tak kau tahu mereka nambah aku hukum aku. Apa itu orang mana? Mau kuliah di ini kata dikillah. Wah Harman ada kata dikillah semua. Saya sama tu. Ada lagi, apa sih benar? Cetar mana tu? Dari kata lagi. Hah? Kata lagi? Ya benar kata lagi. Markai benar. Arab yang arokati pun gampang. Sebelum salah. Nanti kadang melihat ngamal yang benar. Kadang ngiyat itu tunjuk nama manusia. Alahnya satna, rawat era apa-apanya nurut biasa, tidak apa-apa itu biasa. Pengiran dimaklumi, tiga gampang. Kola dari kies mengkono, kada dikillah ya seluruh maesa. Ida kau benar kali mutusna sebuah tal amron yang urusan saya namanya aku lalu kun faekun. Wayu alimul kitab nanti bener dan kiroah binun waljangan sebagian kiroah itu wanu alimul kitab, sebagian kiroah wayu alimul kitab. Lan murang sapa wa ing Isa kitab ing kitab matalan hikmah wa Taurat lan Taurat lan Injil. Wa rasulana hadati rasulillah bani Israil wa bani Israil. Ani sak temen ingsun kecil hukum teman-teman teka ingsun kum Israil kabeh bi ayat lan ayat rabbikum sange pengiran ira kabeh. Ani sak temen ingsun akhluku iso gawe sapa ingsun ayu sawiru sing gambar sapa ingsun. Laku mani sira kabeh minati ini sange lemah ke hati to. Aku iso gambar bentuk patung watu, patung lemah. Berbentuk buruk. Nabi lucu-lucu mujizat ayo dulan gawe manuk-manukan kok lemah terus disebut dia nanya Nabi paling keren Nabi Muhammad. Nabi Isa lucu mujizat gitulah manuk-manukan kalau ada takut itu ras sebabnya Nabi Muhammad kok Sayyidul Anbiya apa guys kok Nabi Isa mujizat lucu dolanan bener kalah kayak patung lemah matang boleh banget, tidak pun kan mana? Malah hebat Nabi Muhammad. Nabi Muhammad karman, maksudnya dirijine metu banyak kan kena diombe karena jelas kan manfaatnya kan. Nabi matung, malah kalah keren Nabi Muhammad. Mari mukjizat, ya lucu. Malah kalah keren. Andi satu mending suruh akhluk. Iku gawe sapa ingsun, sawiru sing gambar sapa ingsun aku mari sira kabeh minati ini angel lemah. Kae adito iki kaya dene bentuke manuk. Mislah surati dise kaya bentuke manuk. Fa'an fuku mongko nyebul ingsun fi ing dalem tin. Fayakunu teran. Berarti sebul iku dadi manuk. Tapi ben gak lali tauhide tetep dibaleni bi idznillah lan ibine. Mungkin acara Allah disengaja, jadi mendikan ini disengaja, jadi ben gak ono kultus. Maksudnya isa-isa ngono iku ya bi inilah dibaleni nek wae priwulan iso marekno ingsun alak marek wong sing picak wala persoalan wong sing abros diutam penyakit sing wis kados diutam kados penyakit belang ngono wa khilan iso nguripno ingsun almota wong mati yo biit inilah dibaleni malik bismillah aku iso nyebul iso ngobati iso nguripno mati bismillah wa nabi hukum lan cerita ingsun kuwi sira kabeh dimakan perkara tak kulo nakang mangan sira kabeh malan perkara tetep sira ing nyimpen sira kabeh
Aku bisa nyeritakno apa sing mbok pangan lan sing mbok simpen ning omah fibu dikon tam omah-omah ira kabeh. Inna fi dzalika ayatan lakum in kuntum mu'minin. Inna fi dzalika sak temene mengkono-kono kabeh kula ayatan iki dene ayat lakum wedi sira kabeh in kuntum lamun ana sira kabeh mukminina iman kabeh. Wa musaddiqan hale bener ali mamare perkara bene daya kang sedurunge ingsun. Ben Taurat sing Taurat. Dadi aku teko iku bener Taurat. Walu khilalan supaya ngalala ingsun laku manisi sira kabeh badul ladzi sebagian perkara furima kang tau diharamno apa ladzi alaikum ngatasi sira kabeh lan aku iku teko nggawa syariat sing nasah termasuk nasah iku ngalalo barang sing tau diharamno iku minasamaki sange manuk minasamaki sange iwak bateri lan manuk. Jadi zaman Nabi Musa itu gara-gara tukang ngakali kan nanti diharamno manuk itu kalian iwak tau diharamno zaman syariat Nabi Musa. Ketika syariat Nabi Isa dirubah jadi halal malih. Wajib itu kemudian teko ingsun kumi sira kabeh bi ayatin lan ayat murabbikum sing pengiran ira kabeh fattaqwa. Monggo wedi sira kabeh Allah ing Allah wa atiun. Inna wa satamna wa rabbi pengiran ingsun wa rabbukum lan pengiran ira kabeh fa'budu monggo nyembah sira kabeh ing Allah. Hadza utawi iki siratun dalan mustaqimun kang jejeg. Tapi nek ngoten Nabi direwangi ngono malah carane nangkep iku malah kafir. Kulon gak ada cerita ya, ini kisah nyata. Jadi mbaknya istri saya itu Mbak Khalil itu gurunya Ki Hamid Pasuruan. Makanya ini kulo sering dengar kalau mata istri dan santri kulo temui. Kulo kepengen jadi wong soleh pas-pasan. Jadi kulo pun transaksi ke pengiran. Kulo pengen jadi wong soleh pas-pasan. Jadi ya seneng aja setengah dikunjung ke sidik-sidik, kasus sidik-sidik. Kita lu aman tau ke Rahman. Ki Hamid kan tidak adilnya orang masyarakat ya. Nabi Isa itu dikai mujizat yang spektakuler. Ini itu dolaran manuk sebel dari manuk tenang. Wong mati disebul iso urip. Malah jadi tragedi dianggap pangeran. Muhammad Pasuruan nggak, mungkin sampai nanti kirakan Muhammad Pasuruan lah terkenal wali gitu. Beliau saat soleh itu kan juga karena takwa ning Allah. Beliau di tradisi kesali aja karena takwa kepada Allah. Tapi karena tradisi masyarakat kita, terus beliau dikultuskan. Kita berdoa merasa mandi kalau lihat beliau. Tabarruk merasa mandi kalau lihat beliau. Kalau ini kan keluarganya ya. Jadi Ki Hamid Pasuruan itu sepupunya mbah saya. Jadi saya ada punya mbah. Itu misalnya Pak Hamid Pasuruan. Nah, kebetulan istri kulo ini putunya Mbak Khalil Sedogiri. Muhammad nanti ngaji. Neng keluarga Kiai itu wonten cerita ngeten iki kisah nyata. Walhasil ketika puncak hebatnya Mbak Hamid Pasuruan latih sowan Mbak Khalil. Dulu. Ya mari cara artine gampang. Kalau soleh-soleh kula piyambak anggota takwa ning Allah malah dadi pangeran. Jadi ini dia nyesal. Apa tuh? Nah ulama aja waras ya terus Muhammad Pasuruan nyesal dengan Romanto. Kita ini kan seelek-elek Romanto, seelek-elek saat kita sholat itu kepengen takor bilawah. Saat pulang ngalim kepengen takor bilawah. Tapi gara-gara ngalim sholat terus diputuskan, dimituskan. Rata-rata nih, kiai sing neng puncak itu ngambil sikap gak simpatik. Ini kalau dudono sirine. Badun jati pandai gelang, ono tamu ratu dipedui sini saya. Karena memang takut dikul. Jadi gampangannya ibarat matu, lu apik ngecewakno ning penggemar hari timbang nuruti terus jadi dukun. Jadi kita mau turuti ya dukun dan matu. Wong suga teko dari dagangannya laris. Wong kere sih jelas ngutang mesti teko. Ngutang teko ya. Artinya ruwet. Sama tak tahu ya, kiai top armado semua alim alama, roto-roto mbak sikap gak pati simpatik. Kurang dituruti repot. Sampai akhirnya terjadi kultus. Jadi gue kayak malah ini wono sirik itu tadi, kayak Nabi Isa. Ini kok ada. Zaman itu saja Pak Hasan Iroki, saya itu sempat sowan sama Kiai Hasan Iroki. Itu orang alim alama. Begitu kalau ada orang minta doa malah marah. Dulu dia nak ngomah. Betul ya, kalau sekali itu jenengan ini. Mandi itu dengan ngomong, aku ngekik itu ikhlas. Oh intinya itu ngecewa nobek. Ya karena dalam banyak hal ngaruh mantau. Mungkin aku lo jenengan nih, saya lele Lukman jenengan kan ngerti tauhid ya. Tapi kalau insan masyarakat ngaruh mantau, orang Islam, orang suka tuh pertanyaan dulu biasanya ya, orang takluan dulu. Ayo, jadi jelas orang kasus ini repot. Jadi ini kalau cerita mau, jadi memang
Mungkin gitu. Jadi mungkin memang terus pilihan tiang-tiang alim wonten sing mboten simpatik itu mungkin. Tapi rasa tindak orang alim, rasa ngono wong kasusnya akeh. Jadi kita rasa ngono digosip macam-macam. Jadi aku dikultus lho, mulane boleh gawe rasa ngono semua ora pati percaya. Tapi justru itu sampean pede. Oh, hikmah akeh ta wong ora pati percaya. Akhirnya tahu kita do selamat. Malah keren kan. Jadi malah hebat kan. Anggap aja ngoten lho. Tapi tenan aja cerita-cerita seputar kewilayahan. Nah, Mas Ari lucu meneh cerita-cerita. Jadi beliau itu nak besare. Ini ngomong nih santri ini, kok nangis itu diulang-ulang. Sampai jadi silsilah nih kalangan wong alim-alim. Mas Ari sering sambat, kok nangis itu. Nanti toh gini saja. Karena anak wong alim mesti janggal ya. Misalnya kayak kulo nih, kepengen ngapal Al-Quran ya takor bila buah, kepengen ngalim takor. Tapi saat di puncak karir, orang tuh mulai menghormati salam template kudus. Tetap wonten karo mantuk, kekhawatiran jangan-jangan harus diwales ning dunya, paham ya Mas? Meskipun nggih syukur ya, namanya rahmat kita syukur, tapi kekhawatiran kok nang segala kesalahan saya harus diwales ning dunya. Nah, Basim bareng Pak Karno hormat umat, hormat dia. Ini malam nih, kok nang nedok. Itu tadi, sebenarnya kesalahan yang kita murasodai Allah, kita anggarkan untuk Allah, kita dedikasikan untuk Allah. Sebenarnya orang dunyanya itu. Lah wong alim jak waras kalau Basim, itu sadar, kok nangin itu. Nah kita kebenaran. Baru kayak ngalim delok teman itu hormat aku cakep. Baru kayak ngalim mau, musibah, hormati seneng musibah. Ya karena riskan itu, riskan. Hormati ayu lah, ruan manfaat. Hormati markai, hormati itu sekolah banser dewe preman, GPK. GPK ini cuma macan tampil repot kan? Hormati. Jadi aku salam tampil dua aja ke preman, repot. Aku ya dulunya ada wilayah milki ama yang masalahnya mirip-mirip ini. Jadi riskan ya, soleh yang berlebihan. Dan bisa buatan mirip pengiran gimana? Beliau itu mulai cilik ke sana, lahir tanpa bapak, mulai cilik lagi lahir sombong. Bareng-bareng beliau itu gak terlibat unsur uang. Di beliau itu satu-satunya Rasul yang gak punya polemik dengan khalifah. Orang kayak Nabi Muhammad, Nabi Musa, Nabi Ibrahim. Jadi ini gue karumanto, nurani gue cocok. Jadi tipe kaki gue nak keluar. Jadi beliau itu gak neka, mulai melaku bahkan turun nate tilem tenggene waktu. Gue ngenak no bendas gue timbang awak. Nate tilem teng waktu man merasa dosa ya Allah. Gara-gara saat tidur pakai bantal batu. Kadar bangun saya itu berbeda. Jadi rontok enak waktu sirah rontok ya dua timbang awak. Ini gue mawon istighfar gitu ya Allah gara-gara pulau turu be waktu. Kalau ini pengiran kurang, saking bersihnya Nabi Isa. Itu tidak punya polemik yang nggak ada gunjangan jiwa. Misalnya nggak ada perang, nggak revolusi. Nah Nabi kata Nabi Muhammad kan wonten nih. Misalnya bagaimanapun meskipun umat beliau itu taktik sama beliau, yang namanya perang kan tidak ada orang rondo kerman. Tetap aja makanya Nabi Muhammad menangi kata yang munafik. Mungkin tetap perang itu menyisakan kejanggalan. Karena sampai lagi percaya bagi Kiai sembilan kan, akan perang pikir-pikir kan, nyawa. Saya agak sama munafik kita. Dan Nabi Muhammad itu wonten perang, wonten revolusi. Nabi Musa malah lebih revolusi. Beliau itu orang Palestina. Palestina itu harus ini sama remaja. Golongan di Syria, Palestina, Moro, Mesir, Afrika. Konvoy, kiri konvoy pengelawan Fir'aun sing rojo kuat. Mereka penyelamat atau tawanan Bani Israel. Sampai disubeng no. Perang ngeri ya menbeng udah. Konvoy ini konvoy kiri, pasukan kiri ngelawan pasukan kuat, tapi nyelamat no tawanan. Iya nak rembu, gue tembak. Dia orang gue apa? Gawane tongkat, lah makanya Kiai Jawa paling seneng bakas tongkatnya Nabi Musa. Mereka pertama revolusi dia sanggup tongkat. Lagi di sebelahnya kalau kirim berian motor, gue tongkat kesulapan. Tapi Nabi Musa jadi tongkat musisi tenan, sebelah laut kering tenan. Tapi Nabi udah seni. Wah Nabi paling top aja Nabi Muhammad. Gak duwe mujizat yang lucu. Apa Nabi Musa tuh lucu. Tongkat sulap jadi lucu. Malah mereka udah. Dan kita kayak santri Gus. Odo-odo di mujizat Nabi Muhammad kok saya itu Rasulullah. Mujizat liane lucu-lucu. Tongkat sulap jadi tapi apa? Jadi ulo lucu jadi ini. Fir'aun lah ngadepi ya lucu sih Fir'aun.
Terus untuk tukang sihir Fir'aun ya bodoh, kabel jadi. Tapi intinya ngoten, jadi menyisakan kejanggalan karena perang itu dimanapun menyisakan kejanggalan. Mulane Nabi paling bejo Nabi Isa, dikultuskan kayak itu bahkan sekarang. Pengalaman Ansor ketika Nabi Isa, kalau mahasa Isa, semangsa yang ngerasa sopa Isa. Minhum saking Bani Israel ini gampangan ini yang Palestina sedang al-kufra yang kufur. Kalau mau dawa sopa Isa manti sopa Ansori, ikut penolong ingsun ilawahi maring Allah. Sopo ya sing gelem nulungi aku ilawah. Ketika Nabi Isa ngerasa dikafiri lan ape dibunuh. Kalau dawa sopa al-hawariyun nahnu Ansorullah. Utai kita penolong-penolongnya Allah. Awan dinihi tegese penolong-penolong agamanya Allah. Warum asfiyawi Isa iku kelompok pilihane Nabi Isa. Iku awal man amana bi kalitane wong sing iman bil kan Isa. Bahkan isnai asyara rojulan. Sepanjang Nabi dhisik loro, pengikut umur 12 rojulan. Minal khur. Bahwa al-bayadil kholis sangka wong kulit putih. Wakila kanu kosorin iku tukang penatu, tukang setrika. Yuhawiru nasiyab ayyubayidunah. Jadi tukang ubah-ubah. Jadi kosorin Jawa saat ini tukang penatu, tukang cleaning service, kalau ada orang kere-kere. Jadi Nabi jadi sial ke rumah itu, ngelawan penguasa. Paham betul? Ngelawan penguasa, di umat merolas, itu emang gebel gak lor, jadi Nabi sekelor. Wes kere umatnya kere bisa, sing dilawan wong kuat. Bener sama kali itu dulu. Untung di tulanan manuk itu terus menangkan. Gak ada cara mujizat itu gak masuk akal. Ngelawan wong kuat, di bola merolas. Istilahnya asaro, rajulan. Ngono aja tukang cleaning service, pokoknya tukang bersih-bersih, pokoknya wong kiri ya, wong kiri. Bisa pengen pengiran ya, itu kan Nabi Muhammad pertama Mekah ini mati mau 70. Ngono aja Ammar, Bilal, sudah pun kiri-kiri. Sebagian mati Bilal, malah cek budak ibu. Ditutui, ini menang aja banyak budak. Amanah iman kita bila iklan Allah wasyatan keluar turi nyiksa di panjenengan di anak muslim. Robbana do pengiran kita iki kaum khawari. Amanah iman kita bima anzal lan apa sing jenengan turunaken wa tabana lan anu kita rasul ing rasul. Faktu nama syahidi. Monggo kula aturi nulis panjenengan ma syahidi. Wa makaru lan ge makar so Bani Israil. Ini makar kufaru Bani Israil bi Isa. Itu wakal. Ing dalem nalikane pasrah sapa kufar bi iklan Isa man ing wong yak tuku kang bakal mateni sapa man kuwi Isa gilatan hale nyulik. Jadi mulai riyen kiat-kiat mateni secara sembunyi tangan itu. Itu Yahudi mulai dhisik sudah pinter. Jadi dia tuh kalau gedeng orang ya bunuh, tapi mau awake dhewe, ben awake dhewe tersangka. Jadi pasrah wong itu kali bi mayak dulu gilatan. Wis sewa orang paham karo montok. Itu tradisi makar ya, tradisi nopo lempar batu sembunyi tangan. Itu tradisi Yahudi zaman kuno. Kalau intinya Yahudi gue hebat nah, soal bunuh-membunuh tanpa ketok. Jadi zaman itu mau itu kalau bi mayak dulu gilatan. Mau pasrah orang lain supaya bunuh Nabi Isa. Pemakarolan ngekei rekayasa sapa Allah Ta'ala. Sekarang Allah ya dia wales berekayasa liya, yaitu bi'an alqom. Gambare arep contoh numibano sapa Allah sibha Isa. Ing wong sing nyerupani Isa. Alaman ing atase wong posoda kang nejo sapa man kok ing mateni Isa. Pakotalu rumangka mateni sapa man ing sibha Isa, ora ning Isa, ing sibha Isa. Baru via lantin angkat sopo Isa ila sama mereka. Ini gini Mbak Munawir khol, tapi aduh khol. Kalau aku pengen nekani bekulon, Pak mobil. Ini kalau mau ziarah betul maghrib. Kalau mulai rian nih setiap kali Mbak Munawir ziarah Mbak Munawir, kali Bali ya Bali. Nah pengajiannya dah tahu tekor. Tekor dalam musik liwat masih ya. Kalau pengajian juga ngalim, ini orang pesan sombong ya repot kan dari sini. Nekani opo, nah jalan-jalan masih ya. Kalau pengajian ya ngalim. Malah undangan rati undang kemangan juga sab. Nah ini kan repot jadi ini. Kalau nanti diceritani ya, guru pulau saking guru. Jadi apa itu dua seni itu begini karo mantu. Wakil ulama itu ijma, Allah itu selalu mengulang sejarah. Jadi zaman Nabi Isa ape dibunuh kan wong Bani Israil itu menyuruh orang supaya membunuh Nabi Isa.
Iku jenenge makruh. Artinya makruh wong niat mata ini kok ora terus terang. Ngongkon wong, iku mau lempar batu sembunyi tangan. Bang. Apa yo duwe kiat lucu meneh. Ana wong digawe kembare Nabi Isa. Akhirnya sing ape mateni yo terakhum, intine iku mateni kembarane Isa. Terus sejarah ini diulang zaman Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu bareng hijrah. Omahe dikepung. Iku kok kemulai kan nganggo Sayyidina Ali. Tapi Nabi Sayyidina Ali bejo ora tetep dibunuh. Jadi wong kafir Mekah itu ketoke luwih bodoh. Mau kecil malah tetep mateni ra sido. Bareng dibuka kok Ali. Iki sing ora tak boleh Muhammad kok Ali. Lah cara bari iso tetep dimut. Jadi kabeh cerita Nabi itu diulang. Podo haji yang ngoten, kabeh ulama iku ijma. Haji iku kuwabe nirokno prilakune keluargane Nabi Ibrahim. Jadi tidak sekedar Ibrahim, keluargane Nabi Ibrahim. Wong sa'i iku perkarane Nabi Sayyidah Sarah. Ngelahirno. Ora ana banyu. Jenenge wong wedok kelahiran ana banyu nontang-nantang ngalor ngidul. Terus iku diabekno dadi apa sa'i. Sa'i iku nikayahno zaman golek banyu. Bala Jibril nggih ngoten. Ketika Nabi Ibrahim mantep nak ngipi ruminawa kok nyembelih anake. Rata-rata ulama darani Nabi Ismail, cuma sebagian ulama darani Nabi Ishak. Kita ini bener Nabi Ishak itu. Rata-rata ulama sing takbir pun darani sing disembelih Nabi Ishak. Tapi sing populer di Jawa disembelih Nabi Ismail. Cuman ane komen-komen Nabi Ismail dadi wedhus. Wah, ini bawa rohum pitini makan ya bar. Itu pancen kurang ajar tenan. Santri lah kurang ajar. Contoh paling gampang ngene. Sampeyan bayangno malaikat, mesti kuda bersayap. Gara-gara cilike ora malaikat liwat komen. Iku iftirae komikus, iftirae itu kan komen. Tertanam ning atine sampeyan ya. Sampeyan bayangno kali Joko ora nggo dengke mboten. Nggo blangko kan. Gara-gara gambar ning sinetron sampai film begitu. Terus kita yakini ini jadi bapak orang di makan. Jadi betapa pengaruh khoyali itu kuat. Mulai cara hikam kena apa umat Islam tuh gak maju. Mereka antaranya akal be khoyali kuat khoyali. Ini mau kayak contoh-contoh gitu. Nah intinya walhasil balang ketika Nabi Ibrahim mantep badai nyembelih Nabi Ismail. Lalu yang populer apa nyembelih Nabi Ismail. Ini kan digoda setan. Jadi setan cilik berumat gede bersembelih supaya Nabi Ibrahim mantel diantemi terus darani barang jumrah. Nah bisa nih ngonten ulama kurang ajar dari barang jumrah kurang wajib. Barang jumrah itu kan balangi setan. Nah saya kira kaji ya setan balangi setan kacang. Ini ngonten ulama sing nyindir itu gak penting balangi setan. Balangi apa itu? Apa dia setannya kajinya gede aku dan apa di umat. Batas di balangu apa? Haji lalu dana abadi umat, dana korupsi. Apa tersangka melayu umroh? Gak repot. Cekel polisi dari sedang umroh. Pas haji lalu dana abadi apa? Umat. Jadi repot. Jadi orang ulama giguyonan. Bu, balang jublo tidak usah diwajibkan balang untuk gue kan bantu. Jadi kon wajibnya balang awake dhewe. Dia kenangan itu musuh setan balang setan. Ya sesama setan nggak saling balang nggak. Serukun naik bodoh setannya. Repot. Jadi cerita-cerita gitu itu terulang ya. Mulai nubuah hari ini. Nah menyangkut munggah teng langit. Ini sitok-sitok ceritanya. Terakhir karo mantau. Jadi periode boleh Rektor Al-Azhar berarti zaman Saudut. Kalau nanti mau langsung tulisannya Saudut. Nabi Isa diangkat ke langit. Ini udah di polemik sing bingung loh Kak Romanto. Maksudnya bingung nih. Kalau kita meyakini persis Nabi Isa itu diangkat ke langit dan Nabi Isa nggak mati sampai sekarang, itu kita kayak mirip Kristen. Penghormatan kita pada Isa akhirnya mirip Kristen. Gara-gara terlalu kultus Nabi Isa udah kini langit di Allah. Nabi Muhammad sing Sayyidul Awalin tidak kamu yakini sampai kayak itu. Nah, mbok yakini Isa mati biasa-biasa wae, kok umumnya wong, kok Yahudi takir ning Isa. Itu Islam bingung menyangkut akidah. Nah, Mahmud Satut, Rektor Al-Azhariyin, itu pendapatnya Mahmud Satut, artinya ini tidak harus sampai ikuti. Saya ulang, tidak harus sampai ikuti. Sebagian ulama. Jadi ngeten, beliau berpendapat gini,
Nabi Isa itu mati biasa, hanya nggak mati dibunuh orang Yahudi, tapi ya tidak sedramatis diangkat ke langit. Nah soal ayat-ayat kan dua, ini mutawafika warofiuka ilai. Isa, gue ikut tak pateni, terus warofiuka ilai ya terus tak angkat menuju aku. Ilayah. Nah, ini kan terus itu, menurut Kristen kan berlebihan ya, memang anaknya, makanya ditarik bapaknya kan. Nah kita nak meyakini berlebihan, yaitu Nabi Isa spesial mati ini langsung diangkat Allah warofiuka ilai. Kan mirip Kristen, paham? Mirip Kristen. Nah, kulo pribadi tenan. Banyak nih kulo bolak-balik matur tinggi kan. Kesalahan terbesar mufasir itu karena ada hafal Quran. Pertama Kiai Jawa, rata-rata kan asing alim hafal Quran. Asing hafal Quran orang alim. Jadi repot Kiai Jawa kan ngono hormat. Asing alim hafal Quran, asing hafal Quran rapati. Nah sampai ngaji Quran deh, apal ngalim, paham namanya, paling gak paham. Istilah niku biasa Hermanto. Saya sering debat sama orang-orang alim. Istilah warofiuka ilayah itu memang tidak sesakral. Diangkat ilayah isine sinten? Sampeyan tak ngerti ini sitok-sitok kan mikir. Ilayah isine sinten? Allah kan? Ini mutawafika warofiuka ilayah. Nah ilayah isine Allah biasa. Wong Islam biasa matinya innalillahi wa inna ilaihi rajiun gitu. Artinya semua kematian istilah Allah kembali pada Allah gitu. Paham ya? Kita mati biasa pun kan istilah innalillahi wa inna ilaihi. Lah masalahnya sekarang gini kalau mau tahu kenapa ilayah kok artinya terus di langit gitu. Ini mengandung dua kelemahan. Satu seakan-akan Allah di langit. Apa betul kalau ilawah berarti ilas sama wong Allah itu tidak menempat? Lu kan lucu ya. Jadi ilawah kenapa langsung kita artikan ilas sama apa Allah ning langit? Paham Armanto ya? Lana podo-podo ilayah itu isine Allah. Kenapa kita yang innalillahi wa inna ilaihi raji'un kok mati ini ning bumi-bumi dipendem ya? Lah itu jadi masalah akidah. Mana yang benar kita meyakini ngeten Nabi Isa itu Rasulullah. Carane kabeh dadi wa alam. Cuma dari Quran Nabi Isa itu ya warofiuka ilayah. Diangkat ning langit. Diangkat ning langit itu terjemahane jenengan. Terjemahan sakala-kali komik kaya Kali Jogo kok bayangno nganggo apa? Udeng-udeng blangkon malah. Nah sing wali kan udeng-udeng. Padahal jadi miswa. Dadi bayangno akhire ku banyak koyali ngoten. Sampeyan lah bayangno prilakune Kali Jogo sakwise ndelok film kaya sing film itu. Sampeyan bayangno malaikat sing ngetero wedhuse Nabi Ismail lah. Kuda nganggo burak sampeyan bayangno misale. Rak jaran nganggo apa? Sayap. Ada dasi waduh. Ke gambar-gambar sing didol burak kan dasi ayu. Awake apa? Jaran kuda. Jadi gini betul intinya. Jadi khoyali kita itu tinggi sekali ya tentang Isa, tentang Kali Jogo, tentang dan sebagainya dan sebagainya. Jadi kalau bulan ini, jadi jenisnya agomo, itu nganggur redaksinya Quran. Redaksinya Quran diterjemahkan persis Indonesia buatan sakit. Itu untuk paling gampang nggak dari ini saldo. Kata rofiuka itu kan artinya ngangkat. Itu tidak pernah dipakai Al-Quran untuk yang fisik. Babalin balik Armanto. Kata rofu, jadi rasa diterjemah tetap bahasa Arab mau. Rofu. Jadi kan ngeten. Rofiud darajat. Jadi Allah itu tidak pernah menggunakan kata rofu untuk fisik. Jadi dalam bahasa Arab gini itu salah. Rofatul Quran. Ya, rofatul Quran anil maktab itu salah. Kalau orang Arab kan bilang misalnya natak itu ada. Jadi rofa'a itu lebih ke maknawi. Jadi rata-rata redaksi rofa'a itu lebih ke maknawi. Ini wow, rofi udah derajat ngangkat derajat. Tidak ke fisik. Jadi tidak bisa kamu yang fisik misalnya kue gendong Romanto itu gak bisa bahasa Arab rofa'a. Makanya rofi udah derajat. Ya. Terus rufi'a anumati al-khoto wa nisyan. Rufi'a al-khoto wa nisyan. Semua kesalahan umatku diampuni kan non fisik, nggak kelihatan. Lawarul fiuka ilayya itu kan sama seperti itu. Kan tidak berarti secara fisik Isa diangkat keliang-keliang moro. Artinya tidak ada jaminan bahwa faktanya itu Isa keliang-keliang diterbangkan ke langit. Karena redaksinya pakai rofa'a.
Paham ya? Mergo redaksi rofa nggih ngoten. Ya kayak sampean nak ngaji rofa nasab jar rofa kan enggak fisik. Satu bentuk aja. Itu terus repot nih. Jadi kita itu ya kita umat Islam di Indonesia terutama memang nggak memahami bahasa Arab. Jadi kita bayangno kayak masalah Nabi Isa. Ini sama seperti bolak-balik menyangkut uang munggah ning langit itu mungkin tahu orang. Orang mungkin. Nabi Muhammad nak munggah ning langit ngajak Jibril ngotak lawang, tak lawang siji lawang loro. Padahal kata sama cara Quran itu tidak sesakral itu. Kadang kata sama ning Quran itu kadang nggih mutlakul hawa. Semua atmosfer yang di luar kita, di atas kita jenenge nggih sama. Ya kados niku karo mantu jus 13. Iki kula nyontok Romanto ora krana apa-apa. Dene sawangane sing hafal Quran jebule padha ora kan ribet. Niku lho sing wa matalu kalimatin niku lho daraba wa masalan kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin asluha sabitun fil ardi wa faruha fis sama. Jadi Allah itu gawe contoh wit sing suci iku kaya wit yaiku wit kurma. Sing dimaksud apa wit kurma iku asluha sabitun fil ardi terusane ayat wa faruha fisama. Cabang-cabange dahane ning gone fisama. Mosok artine langit. Loh mahfud tak mboten ya udara biasa itu yang mutlakul hawa. Ini kan bukti asluha sabitun fil ardi wa faruha. Artinya enggak sesakral sama langit sing sampean bayangno ngene malaikat. Paham Romanto? Jadi artinya apa Bud ya? Beberapa istilah Quran itu memang nggak mudah diterjemah ke Indonesia karena misalnya sama langit. Tapi Quran itu pernah pakai kata sama yang artinya nggak harus langit yang mawal malaikat itu ndak. Ya tadi kata asluha sabitun fil ardi wa faruha bisa. Ya kalau begitu Nabi Isa diangkat ilah sama. Hanya repot. Jadi itu tadi loh Armanto yang ini yang kita bicara itu. Kalau kita berlebihan Isa itu diangkat ke langit di sisi Allah itu mirip Kristen ya. Tapi sampai takhir mirip Yahudi. Padahal pesannya Allah yang umat Nabi kuntum umatan wasatan tengah-tengah. Matur gitu. Mana ini kula ngaji ini tenanan ya. Jadi kudu tengah-tengah. Paham ya? Kudu tengah-tengah. Semuanya ini ngaji kelas ilmiah itu kupat. Nanti sementing itu saya warofu ilayah ya. Kalau ini cerita ilmiah, jadi itu tidak pendapat saya. Kalau namun cerita ilmiah, jadi menyangkut ilmiah tentang Nabi Isa itu macam-macam. Warofu ilayah, langsung ngangkat siro ilayah maring siro. Itu orang itu fisik loh. Jadi sampai mana nih? Paham nggak Romanto? Coba yang no mesti fisik, karena itu tadi kata rofaah sering digunakan malah non fisik. Rofu darujat. Nah, rofa artinya fisik malah repot. Berarti kiai kabeh di Indonesia saya ini terbang. Mergo yarfa'illahu alladziina amanu niku malah lara sampean cara ketemu ngalim umpama rofa yarfa'u artinya fisik. Wah, orang kiai lalu bisa terbang tapi ya Quran jelas yarfa'illahu alladziina amanu minkum. Alamat kiai itu yarfa. Nggih mboten umpama rofa artinya fisik kan. Alamat kiai kudu wis terbang. Mergo ayat yarfa'illahu alladziina amanu minkum walladziina utul ilma. Jadi arfa itu tidak harus fisik. Kamu tahu hiru kalan saya nyucana jenengan minal ladina kafaru. Kau nak nganggur ngaji terus, mungkin kalau nak belu ngau pramit lah, atau malah paling batang dino. Negara uang sesuai malah bengkolan. Mau pamit itu dari sini, mau maksimalnya. Kamu tahu hiru kalan saya nyucana siro minal ladina kafaru, sange wong sing kafir. Iki luwih sensitif meneh. Wajah irul ladina tabuka. Iki rumah tenan gitu, ini rumah tenan ini sensitif kabeh. Mergo kaitane ya tenan kowe tenanan mirip Kristen. Ora nganggep Nabi Isa hebat mirip Yahudi. Kalau balik malih karo mantu. Jadi nak sampean terlalu kultus mirip Kristen. Nak terlalu tahkir mirip Yahudi. Nabi Isa sensitif. Wajah ilul ladina lan aku sing gawe wong akeh ittaba'u kakak anut sapa wong akeh ka ing sira. Faqal ladina kafaru ono ing sandhuwure wong kafir. Jadi janjine Allah iku aku bakal gawe wong sing anut kowe Isa. Iku sandhuwure wong kafir. Ora paham. Esok daku tegese wong sing percaya binubuwatika kalawan kenabian Isa minal muslimin wa nasara kan repot. Ya iku kok tenan kowe nek salah sithik iku kafir tenan iki. Carane memahami iki. Faqal ladina kafaru Isa, wong sing anut kuwe, yaiku wong Islam, wong Nasrani.
Iku kok posisine faqal ladina kafir malah bingung ki sampean. Mergo cara sampean wong Kristen saiki ya wong kafir. Tak balik malih. Wajah irul ladina tabau kafal ladina kafir. Wong sing anut kowe, jari Imam Suyuti minal muslimin wan nasara. Kawalare apa? Jari Imam Suyuti minal muslimin orang-orang sing anut kowe Isa, jadi wong Islam mbek wong Nasrani. Iku sak dhuwure wong kafir. Bisa kanjir wa hum al ya. Ya kan wong bali kula mun matur bener kula kan dalam hal Nabi Isa pancen wong Islam mirip wong Kristen. Sing beda mesti tok wong Kristen nganti darani Isa anak Tuhan. Wong Islam gak gitu. Tapi dari segi Isa bisa terbang. Sekarang di situ Tuhan padha wae. Enggak. Umat Islam beda wong Kristen lah. Kalau umat Islam tidak mengatakan Isa itu ibnu Allah, anak Tuhan, wong Kristen darani anak Tuhan. Tapi dari segi saiki Isa itu sekarang di mana cara Islam? Kan, mata cara sampean sering ngaji kula. Jujur loh, perasaan sampean Isa nih. Iya minta Nasrani. Kan, perasaan sampean Isa di mana? Kan. Di langit kan? Nasrani ya. Berarti keluarga Vatikan. Lo kan mas perasaannya, lo tenang, jadi kalau ngaji, sampai mau gede kan. Sodaku bidu buatika terusannya biar minal muslimin. Artinya orang Islam tahu di padanan Nasrani dalam tentang Isa ya. Mana kalau ngaji surat-surat ngarep pusing, bang. Kalau sampai ngalim mesak pula malah enak kalau terang kan gampang jadi. Adu ngalim kan, jadi ini gak ngaji kan. Nanti adu ngalim mesti ingat gitu. Mana itu? Kadang-kadang nggak pikir mana nih? Kadang Gus Dur juga orang bener ya. Artinya kan orang bener ya. Memang mulai dulu Hermanto tentang akidah. Wong Islam itu tentang Isa. Dia mirip Nasrani. Jalan ya rukun. Aditan rukun ini zaman pembantian Nazi. Itu lagi sering mau sejarah. Nazi rak dibantai kalian. Yang Yahudi dibantai Nazi. Paham ya Hermanto? Wong Yahudi dibantai sama Nazi. Itu cuma masuk setuju umat Islam. Orang Islam paling gak ketiga Yahudi. Jadi zaman pengusiran Yahudi oleh Nazi ya Kristen. Orang Islam setuju. Memang pernah lama ada tragedi umat Islam itu koalisi ini dengan Nasrani. Sama-sama nonton berita-berita. Saya rapat tak sering Vatikan, paham gak? Mereka di kepentingan bodoh-bodoh anti Yahudi. Ini kalau cerita ilmiah, sama Rabu Tuhan itu pulau ramu cerita ilmiah. Yang jelas ini Imam Suyuti yang ngendikan buatan pulau. Jadi sodaku bin buatika minal muslimin Nasor. Malah ada bener Karman tuh kedua mirip Vatikan. Mereka nak kedua orang Turki. Iku mirip Vatikan, jadi repot. Lagi nak kedua ni kini tak mirip Yahudi. Tadi malah ada zaman kedua ni kurang sponsor. Kedua Islami. Mereka nak Yahudi kuning kini tak. Vatikan, jadi repot. Lagi gak pakaian apa mirip-mirip. Kau nggak bisa takwa, kau iso loh kegiatan nggak bisa takwa nggak bisa iso. Sama nanti lo nih TV rapi-rapi Yahudi Cina, pakaiannya nggak bisa, nggak bisa takwa, iya benar. Resmi pakaiannya Vatikan, nggak bisa takwa, Cina. Jadi repot terjadi nih kita nggak khas itu sangat. Sumpah. Apa yang ujarin tuh punya akhirnya ngambil musuh apa perso hati kita jadi jelas tahu orang takbir giling-gilingan ilmiah sodaku binu buatika minal muslimin gak ngeri minal muslimin ya memang itu tadi jadi dari segi Isa itu anak Tuhan memang kita melawan habis-habisan. Tapi dari segi sekarang Isa itu neng langit itu Islam bodoh Nasrani. Karuan tuh meyakini Isa neng langit. Lalu kemana mau ada sarang mulai cilik ya? Nih tidak bisa. Karena apa lah? Nih cuma tak kau iki para paling kali takut. Tapi rasa gue kita pihit atau mbak? Ada takut. Takkan gue nih kurang aneh. Dan ini tidak bisa tunggu. Kau sekarang nih kurang diangkat neng langit mesti jawab nggak? Nanti gimana? Pede bisa caranya jawab pede. Serempet jadi mirip Nasrani cara gini. Mulai cilik diulang akidah di sunnah itu boleh akidahnya mirip apa? Nasrani ya sengket.
Faqal ladina kafaru la yaumil qiyamah. Suma ilayya. Lho kan suma ilayya malih kan mongko nuli maring ingsun marji hukum te bali ora kabeh kan biasa. Warafu ka ilayya kan biasa. Ke ilayya maksudnya apa? Isa ya warafu ka ilayya kita semua. Nggih suma ilayya marji hukum. Bang Ramadannya ada harus sedasat Isa gitu loh, biasa takbir ilayah ini biasa atau orang kembali ke Allah gitu. Tapi kan karena khoyali kita bayang sing berlebihan. Soalnya balik ning gone langit digawa buruk. Gambare kadung ning komeng ndase wong itu wayu awake jar. Ini khoyali repot. Foto ini Abdul Qadir wong kathah. Nggih ngono. Terus fotone Sayyidina Ali nggih. Repot dengan khoyali. Padahal bang ijma zaman Siti Nabi sih orang ada foto, orang ada lukisan. Nah, lukisan juga mungkin. Nak orang mati Islam ngarap apa? Lukisan, gitu. Terus lukis apa? Ya pakai lukis karena dia. Lagi zaman Siti Nabi itu gak ada foto. Mungkin orang lukis bisa, tapi kan keyakinan yang mazhab saat itu lukisan haram. Berarti gambar itu dari mana? Saya nggak pelukis. Gak bener tuh orang. Sebenarnya gambar itu digambar pelukis. Maksudnya gambarnya si Tinali boleh raro. Gambarnya bener, maksudnya ada gambarnya gitu. Wali boleh. Mau Islam tiga khoyali itu tentang Nabi Isa. Orang Islam punya antri boleh cilik, jadi mirip Nasrani. Nasrani. Islam jangan nak takfiri. Sodaku binubuatika minal muslimin. Benar Nasrani repot. Setelah itu mengkoni maring sun marji hukum dibali rokabe pakum mongkon buku ingsun benakum bima kuntum fihi takhtalifun. Fa amal ladina kafaru fa wa'adzibu madzaban sadidan mongko nyiksa ingsun ing ladina kafaru adzaban sadidan dunya wal akhirah. Wa malahum lan ora kedhe ladina kafaru minasir. Wa amal ladina amanu lan ana pun sing iman. Wa amil sholihat fa yu'afihi mongko nyuwuni sapa ing ladina amanu ujurahum ing ganjarane ladina amanu wa wala iku dzalimin. Ini kalau wajar niki bukti nak mamang kulon itu bener riwayat hadis betul buat niki sing versi Imam Suyuti tapi pakai riwayat yang dhaifah. Kalau balik ini malah niki pakai riwayat sing lemah atau sipun tidak ada ijma'nya ulama karena tidak ada di Bukhari Muslim. Hanya tidak ada di hadis-hadis sing mutabar. Hadisnya setengah, mutabar itu setengah artinya ya. Cara kiai nyakang. Dan ruya itu cara ilmu hadis sih boleh tamridi satu segon yang enggak dijamin bang Ramadan. Jadi cara ilmu hadis redaksi kalau ruya takila itu satu redaksi yang enggak jamin kesohe. Ini pun ilmu nih. Ruya diriwayat nombong ini. Saya termasuk keyakinan Balukman. An-Nabuha arsalah. Bahwa intinya Isa nih langit ya. Kita sepakat. Maksudnya keyakinan sampai nih biaya. So Isa saya ini di dorong keyakinan sampai. Nah bisa. So gak usah isen. Udah mau. Saya kaget yang kebelang. Itu gara-gara. Ruya diriwayat nombong An-Nabuha Ta'ala. Iku arsalah ilai sahabatan. Nutus Sopo Ta'ala ilai maring Isa sahabatan ing iku. Farofaat. Mongko ngangkat apa sahabat ing Isa. Fatalakat mongko jerit-jerit maksudnya gumantungan di iklan Isa Sopo umuh wabakat. Jenenge anake pejangat mega boe jerit-jerit kan wabakat. Fakola mongko dawuh sapa Nabi Isa lah maring umi iku Sayyidah Maryam. Innal kiamat atas bawah so ketemu pas kiamat nih. Kan keren. Bahkan ada sekali latar qadar di Baitul Muqaddas. Walau salah sunnah sanatan. Wa asyad lan sugeng sapa umuhu badau sitas ini nak ing 6 tahun. Jadi Nabi Isa diangkat umur 33 tahun. Sibuke keloyo mati sausé 6 tahun. Kalau riwayatnya loh, eling-eling waruya. Jadi ruya itu satu redaksi yang enggak jamin sahih. Paham ditulis ya. Jadi ruya itu satu redaksi sing enggak menjamin sahih itu cara ilmu hadis. Nah, sing iki warwa. Lah sing sahih warwa sahih. Niki sahih, tapi gak ono cerita munggah langit. Warwa nang riwayatna sapa Syekhon di Bukhari Muslim hadis sang ini anda satu nih Isa yang sih turun sapa Isa berkesaing parke kiamat. Nabi Isa turun tangan dakwah sampean parke kiamat. Turun ora kudu ke langit, turun. Enggak. Pak Yai turun tangan, masa artinya sampean Pak Yai ceblok ke langit terus melok. Lho enggak, bahasa turun lah kan. Enggak. Turun ora kudu ke langit kan. Wong bahasa kan ora kudu. Wah, kumulan kumi sopo Isa bisyariati Nabi naklan syariat Nabi kita. Watulan mata ini sopo Nabi Isa terjaleng terjaleng hijiran celeng. Bisa tuh mata ini celeng, ambil terjaleng. Waksirulan
Ya kodenya kena komen Dajjal gambar wong wireng. Beripatemu sih toh. Kok pendekar mata satu ya komen meneh. Betul repot. Akidah kita kadung mulai cilik maca komen itu terus bayangno hukum Gus. Wa sirulan mecah sapa Isa asoli bang salim. Wa ulan gugurno sapa Isa jizat ing jizat. Oke hadis musliman harus ada Isa yang kusum meneng sapa Isa sampai sinin 7 tahun. Jadi berperang ambek Jibril, ambek Dajjal, ambek celek itu terus menang 7 tahun. Babi hadisin dalam hadis indah Abi Daud atau Yalisi warbeina sanatan. Mulai bola balik. Niki itu tidak ijma. Lalu sebagian hadis niku 7 tahun, sebagian riwayat pinten arba'ina sanatan. Wa tafalan terus kabundut sapa Nabi Isa, wa yusollam disolati sapa ali ngatasi Nabi. Akhirnya ya kabundut ya disolati. Berarti gak terbang langit. Nggih. Jadi mati yang kedua. Ini ya mati disolati gak terbang lagi. Jadi kan wa yutafa wa yusollah. Akhirnya ya kabundut lan diso. Ini gak diterbang lagi. Ampun. Ngaji ngalim bareng. Anggap aja Nabi bisa terbang langit malaman. Tapi aman bi, mirip Nasrani, aman bi, gitu, aman bi, mirip Katolik sih, aman hebat. Bilang di dapat keyakinannya bilang, Nabi sana langit atau biasa-biasa ya nanti. Biasa kayak Yahudi, udah. Tadi katim kon menghormat kurikunas guru mau cek ingsun dua yang mak, alika ngates siraminal ayat di sing ayat bertikir hakim lan, dikir al hakim kan bijak.